Sediakan sarupo nan biaso sutai malam kini. Pasan darinyo, Bang Riza, Dapir 99034. Lanjut, DJ. Hai, hai. Samantaro, Jen. Iyo, kalau tutuak-tutuak, adok-adok lah samo kito sandiri. Sutai mamacik mikro, Ison badendang, tapi kalau buliah pintak jo pinto, tali tangan Ison, iyo di talingo talataknyo. Itu bana parmintaan dari tuan rumah. Oh, ka talingo Ison, sayang. Aduh, nak ciek dah duo, sayang. Aduh. Lanjut, Jen. Dak talingo patai dah. Ampun, DJ. DJ, ampun. Ajurina badadoan. Iyo nak raso pulo nampaknyo paragakan malam kini, manimbang nak samo barek, maukua nak samo panjang. Kalau sauak jo sute sudah cocok nak samo kito caliak. Kini, bakisah. Ampun. Tu adiak ambo tu anak mamak. Hanyo pancari baru, masih belum dapat. Apo, apo, apo? Iko adiak nyo. Kini kisah duduak Sonia, madok pulo ka kiri, eh. Sudah cocok baduo pulo, baduo kiri, ah. Oh, kalau iko, sabanta. Karajo awak tu lah kapok sauak. Ah, tu. Jualan. Karajo Rina badendang, sauak matiak mikro. Karajo sauak badendang, Rina pulo matiak mikro. Lah, biaso. Kalau tangan ka talingo, kaduonyo lah samo kito caliak. Kini kalau buliah pintak jo pinto sauak, ciek tangan sauak di talingo dan ciek di iduang. Itu mah pasan samalam kini. Oke. Jan basket bolanya. Iya. Terus anak ambo banyak sekarang. Berangkat di sini. Karajo awak ka kobun. Ini tibo di Cino kito buliah. Oh, Acang Hai yang ngomong. Di Pinpang lah. Oh, pacik, talingo ciek, pacik juang ciek. Ah, tu, ah, santiang. Berangkat, DJ. Maria Ari main bamuda. Pulang baliak siku, siku malengok-lengok. Iko lah katuju, iko lah kajambau. Apo lah janyo jari, jari tunjuak manunjuak. Ka mano Isong tadi, ka mano ka induak-induak. Ka mano jari. Ah, selamat pagi, ya. Selamat datang ke KOB jo rombongan. Di sia KOB, Bang? Mohon maaf, talambek talalai dek manyapo, silakan marapek samo ka dalam duduak kito. Tando lai kito sabiduak tangah foto samalam kini. Bia talambek asa datang, bapak ka nasi laju. Di sia KOB? Di sia KOB? Samo sia? Sorry, di sana. Kurang. Kami sedang sibuk. Hah? Jangan sampai absen pula. Sutan Garengsen, eh, silakan merapat. Lanjut, DJ. Dari Nyiak Sipanta, Karajo Pokok, Tungganai Samalam tu, jadi panjang lagu niko. Satu kali pakai belangkon urang Jawa, lah samo kami caliak, iyo sabana gagah. Baa pulo agak gini kalau dituka belangkon tu jo karuduang etek Indun ko, eh. Ah, datuak sia pulo sawuak malam kini. Kalau dipakai sawuak, iya. Aduh, moyak-moyak jalan mamak tu jadi sesuatu. Itu pasan Sipanta, tapi itu kan moyak pulo masuk. Nah, tu. Pintak buliah kan ndak balaku. Sawuak ko urang siko atau baku kamari? Hah? Anggun ka sia tanyo? Ka Sonia. Hah? Ka Sonia. Ah, ka Sonia, namo awak Aprianto. Kalau lah pakai karuduang ko Sonia namonyo. Andak Nurbiai. Ah, Nurbiai mana? Ah, pakai lekong sitik, sitik Nurbiai. Kucek bana bibia nampaknyo. Iya. Salah lagi, Etek Baya. Oh, dah. Lekong sitik. Ada. Ya, sabab tuan rumah bapasan, biasonyo kami mancaliak di HP, di YouTube, dan Facebook, tu mangko taragak pulo kami mancaliak malam kini. Langsuang bedeknyo. Oh, badak saketek. Badak saketek. Oh, maja lipstik. Baa nampak di dapia? Kalau bakaruduang mereka, Sonia, eh. Ah, ampia raso-raso duduak di dapua, raso lawi dapia malam kini. Raso-raso duduak di dapua lah di malam kini. Baa ado mato dapia? Anak awak ka lahia, kan? Ah, Rina maja lipstik, ah, Ika maja badak. Cuba kan? Salah Sutai. Nak samo karajo malam kini, lepong sitik alah dari Rina, badak dari Sutai. Itu tempang karuduang etek di Nurbiai itu. Tapi alah. Memangnyo tu nan tempang, ndak karuduang nan tempang ko. Oh, gitu. Tempang. Anu, jadi urang tahu cucu itu. Iyo. Ade tu. Yo, kamek Nurbiai itu kurang badak deh sajo itu. Aku tu Bang Indro. Nak bosin-bosin. Oh, dari si pangka, karajo pokok 10 taun lai dipapanjang lagu niko. Iyo, sauik je lah mandendangkan lagu niko, sabab balar bitu, bakaruduang lah nampak dek kami, babadak pun iyo pulo. Kalau buliah pintak jo pinto, tagak lah ison badendang. Kalau sambia duduak, saketek sajo goyang bahu nampak dek kami. Tapi kalau babuek tagak, alai tampak parumahan kasadonyo. Pasal tuan rumah 10 taun lai. Tolong sauik. Barangkek, DJ. Nggih. Kopi inyo tu. Pakai sanggul. Oh, nggih. Inyo lah mambawa. Oi, kak, kawa bunuh ado macam. Oh, tagak, sayang. Baru tagaknyo sakik, ah. Iyo. Dari jauah tu kan nampak dinyo doang. Kalau dari tagak kan nampak kasadonyo dari jauah duduk nonton, dari suduik tu. Iyo, iyo lah badendang ciek lu. Ge, ciek lu, je, je, je. Rancak yo, Mak. Kan lain dari Sabanta, dari Jason dipapanjang lagu niko. Iyo, Pi, undang lah ka rumah, Pi. Cuma pasan untuak Pak Dosen. Pak Dosen yang sadang rintang main koa nampaknyo malam kini. Lai coki, lai manyampai karati itu Pak Dosen, pasan dari Nyo Dason. Kalau sasano lai, sambia-sambia kan lain dari nyo, mah. Sulit dah magadi ka, ha. Pak Dosen, mano Pak Dosen? Iyo, bodoh mah. Sama santan. Oh, Pak Dosen. Iyo, rancak isonyo nak, eh. Mano Pak Dosen? Ndak amuah deh, itu sajo tu Pak Dosen gawe ka mangko ni. Kalau dua. Iyo. Ingat lah Pak Dosen, kalau tak kan ditiak janggun tu. Ah, tak teragak kan nak bawa takung anggun malam gini. Berangkat, DJ. Sabuah rancak tagak, nan sanang ati basamo. Ya, awak kanai calaka, abang goyang awak baduo. Cukuiklah surang sajo, jan baduo pulo. Di pantai indak ado, dia duduak sajo ambo. Nyang, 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 inyang bana, nyang, nyang, inyang bana, nyang, nyang. Tembak bana. Abang pir, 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 abang pir, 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 abang pir, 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 lai datang. Tapi di Sungai Tarab, kini lai datang, dari sana pakai jubah, sampai tanah apa? Sampai tanah apa? Badalam, dalam, dalam, dalam. Diam, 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 urang dalam video, tak pakai. Mutiara bagauni, baitu nampak dek ambo. Iti elok dibali, nak di ateh lagi pulo. Kemudian bagabidi, perempuan badaruak-daruak, dengan muda jo awak, dia kawan kami duo. Nyang, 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 alah tuki nyang, nyang, alah tuki nyang, nyang, sama abang. Agak alun lah itu alah ajo. Agak ajo. Eh, pakai sawer. Pakai togak ajo kan? Iya. Mantap. Iya, bagoyang lah, luar biasa itu. Kalau tagak tu lah biaso. Iya, iya, iya. Tagak sini kan? Bagoyang sini. Contoh, ibu adiak. Kan adiak Sonia. Oh, iya, samo je lah, onde-onde. Ah. Onde-onde kan bulek sudah baru ya kan tatiliang. Atau? Kok sekadar talatak tatiliang, kalau taragak nak dimakan, nanti karambia dulu lah kan. Iya. Kalau kan karambianyo ka sini. Ah, nanti. Iya. Minta karambianyo ka dapia. Ini tahu lah dia karambia. Eh, goyang lah. Lo mahal, oke, oke. Selamat datang USA, Tanjuang Sungayang, Bang Dadang, Mak Itam, jo rombongan, silakan marapek samo kami, samalam suntuak. Nyang, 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 api, api, abang, maledak beko. Nyang, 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 goyang, nyang, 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 tawa, tong, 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 lapang, lapang. Badia bagoyang tagak, bagurau samo tangko, kawasan namo dinang, kawan dari lagi sokongo, maikang kalai nakal, pangada kalai tigo, pai sawah lawan kandang, panganamu kalai tigo. Mak, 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 amak itam, mak, mak, amak itam, mak, mak, amak itam. Ampun, Ije. Serahkan. Amak itam, mak, mak. Dari Dapir 99, dipapanjang lagu niko cuma pasan untuak Eka samalam kini. Baa kok caitu bana Eka, bantuak ado dandam mintak sudah, pasan mintak lapeh kabake Dapir. Nyato Dapir kamari, dek saruan Eka mangkonyo tibo. Tibo di siko, muko masam Eka doon kabake Dapir, eh. Jauah tarusak, taibo ati di dalam, pasan dari Dapir. Bitu pulo dari USA, Bang Dadang Mak Itam Seiring Jalan, dipapanjang lagu niko manumpang riak jo galombang, tatumpang pulo salam ka nan basamo. Sungguahpun kito badulu bakudian, kikeknyo di sinan juo. Manjalin hubungan silaturahmi malalui salam sarue, malalui saluang jo dendang. Lanjut lagu dipapanjang, sampai ka mana ka gunjainyo. Berangkat, DJ. Itu ko batu neh. Salam dari USA, Mak Itam kalai pulo, di sana bagoyang bana lai. Inyo bana Bang In, artis nek Bang In, artis nek. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu iko. Lah sangaik tajolo-jolo bana lah pasti kacantikan. Dari ujuang kapalo sampai ka buku kaki lah kito baco, dari duduak insan lah sampai tagak lah samo tampak di kito malam kini. Kito agiah pandangaran, kito puta lingkok baliang-baliang, kito angkek kato barikuik. Di lagu niko lah kito bapatu lagi ko pulo kito bapanjang. Nan datang darinyo anak ande, Datuak Albumer Pagaro Minang jo rombongan bakawan-kawan, jo lagu paragahan baliau, Si Tujuah ka Banda Dalam kito lenongkan. Sampaikan bana ka gunjiangnyo, satompang salam di lagu kabaktian basamo lah dari samalam kini. Pasan dari anak ande, baorgen lagunyo ko Datuak. Iyo. Iyo. Ari dek ujan, eh. Dingin lah mulai taraso, kalau baru saduso lah tambah dingin lah arinyo. Iyo, malah. Iyo lah, buliah nak angek pulo kito basamo. Indang Si Tujuah, Si Tujuah ka Banda Dalam dan iko juo. Di basambah pulo ka nak toke ubi, iriang kasuh beko, lambek beko lai ka manang, basambah samantaro, sabab nan dulu kito dahulukan. Bak ibaraik mandi kapincuran. Indak doh kandak kato tagun, sungguahpun kito sado nan iko, kok indak bana saruang bak durian, sarabu ka dilenongkan juo. Satompang salam karano basamo dari anak ande. Salam khusus, salam istimewa untuak USA jo rombongan nan baru tibo, baru sampai, salamaik bagoro samalam sudah. Ba Abang Gadang, dingin tibo di siko, baa ko tonggak nan bapaluak, eh. Nah, banyak kan nan bapaluak ni. Indak ado, kan? Ado nan indak kanai ujan, kan? Marapeklah kamari. Kok indak bana urang Singkarak, indak bana urang Kuncie, indak pulo urang Saruaso, eh. Yo kami baiak lah malam kini, Bang Gadang. Goyang dek siapo? Son. Nan Si Tujuah Banda Dalam nan bakambuik, inang mudonyo nan bakambuik, inang mudonyo. Ramuak bana ati di dalam nan di halaman, nikah juo nan di halaman, nikah juo. Bajelo-jelo malah kau pandang, bia den jalin ati katuduang, baibo-ibo malah badan nan baanggapan dalam lah masak padi Si Tujuah lai urang manyabi, tuo mudo urang manyabi, eh, tuo mudo. Nan di rantau si Rusuah nan ka pulang, nan babelo Darinyo Bang Gadang USA, siriang jo Mak Itam, da Intan baitu pulo, dipapanjang lagi ka Manumpang India. Kalau buliah pintak jo pinto, iyo, ujuang ka ujuang mai nampaknyo malam kini. Sasudah nan jantan jujuang sabalah sitan, tika pulo nan jantan jujuang sabalah kamari. Pasal di Bang Gadang. Kok nyo padusi di tangah ko, bialah nak istirahat sajo. Iko awak keceknyo. Sampaikan bana ka gunjuinyo, tika nyo sabalah kamari, pasal darinyo Bang Gadang USA jo rombongan. Lanjut. Alah, selesai. Patai, patai. Hah? Patai ni ya? Mungkin takana urang situ jua mangko nari. Oh, dan oke, selamat datang dari Dok Agus Payakumbuah, eh. Selamat datang, salam sukses. Nan dimintanyo. Payah bacari jo urang jauah, basuo. Yo, Mak. Dapek lah. Oh, dapek lagu tu dulu, Ero. Oi, dapek lah. Apa lagu tu, lu? Oi, dek Dai Itam, jo Amak Itam. Oi, malam kini lai kamari, tasintak denai di tangah malam, panganah denai ka udara api. Oh, gini. Sok rokok mah gabung-gabung tadi. Dari Mak Itam USA dipapanjang lagu ni, pasti jelas Sutai sana buleh, sabab dalam itu, saketek pasan ka bakeh nyo Sutai, ka payah mandendangkan manjujeng ambo namo Da Intan di ujuang pantun. Kalau tipak Da Intan, kalau indak ai batu balangnyo badendang, indak ka tibo sumangaik patah pucuaknyo, kacik laki datang, kantuak pun tibo. Baitu bana pasan dari Mak Itam USA. Lanjut, Sutai. Marapek Da Cokeng, samo di mangko duduak kito Da Cokeng. Bilang lagi, Be. Caliak parangai ayam Mak Itam lah balain sajo. Tu minumnyo. Jantan, jantan iyo, tino iyo neh. Anggun Saripudin namo tu. Oi, angan-angan, ka situ jua juo. Oi, angan-angan, ka situ jua juo. Oi, nan dek dasar iko lagunyo, bialah kami, oi, nak badendang, disabuik apo. Oh, salah tadi, je. Biasa karek pantun Sutai, sabalun sampai ka isinyo dari Da Intan USA dipapanjang lagu nan iko. Darinyo Da Intan. Jan takala draw sajo nyo nak namuah doh. Bapasan ka bakeh nyo Mak Itam, sungguah pun kito sakawan sadang sajalan kamari, tapi tibo di siko balawanan nampaknyo. Ciek tunjuak ka urang Da Itam, ampek ka badan kito. Jan pandai sajo manyabuik Da Intan. Kalau di Mak Itam kan kito pulo. Kalau indak urang satuju nan badendang, eh. Ha, patah pucuak, kantuak datang, sabanta lai pasti bawa kami pulang ko, pasan darinyo Da Intan. Lanjut. Oi, Amak Itam banyak parangai, oi, alah tuo, jo itu juo, oi, alah tuo, jo itu juo. Oh, sabanta. Oh. Baranti. Dari nyo dasar nan andai nan bakandak lagu, Sutai jo manyampaikan ka tunjangnyo tu bana pasan samalam kini. Kalau tipak USA ka dibaco, indak baintan, indak baitam, sato pulo Bang Dadal malam kini. Kalau tipak Bang Dadal, indak nan kanduang, indak nan jawab, iyo patah pucuak pulo nampaknyo malam kini. Dahulu ka basayang ka urang Singkarak, kini lah baganti ka urang Kuncia kabanyo, pasal Ridason anak andai. Lanjut. Lanjut. Barangkali dulu ya. Om, om, sabanta. Sabanta. Ya. Dari Dacokeh baitu pulo, dipapanjang lagi ka Manompang Riak jo Galombang, 10 taun lai sampaikan bana ka gunjainyo. Batumpang salam ka nan basamo, sungguah pun kito badulu bakudianan, nan batikeknyo di sinan juo. Batanang-tanang nyo lah mandanga, bagurau kito samalam nangko. Ari ujan jalan alanya, dek sayang ka anak dendang, basilau juo sampai ka siko, pasan dari Dacokeh. Lanjut. Apa, Roger? Atas, eh. Apa, Roger? Ada situ sebut. Apa, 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 apa? Malam bunyi, malam. Ungge, ungge, malam bunyi. Tapi saku-saku bajaik deh, maleh wah, tibo nyo siko dak yo ka nyumbang. Oi anak ati namonyo Dason, dek urang denai, Dason ka sai tibo, oi Son sawah. Buruak urang. Oi payah tu tak bakalasan. Oi dapur nan diantaanyo. Oh, salah Sutan. Dari Sutan Terensen gitu pulo. Oh, baitu. Nak jan barusuah ati bana nan maraso malam kini, ka ganti urang Kuncia, naiaklah nan badendang sabanta ko. Kalau buliah, nak nyo pinto bari luruih batanyo, sia namo diak, dima kampuang di alamaik nan satu baa pulo. Pasan dari nyo Sutan Terensen. Lanjut. 10.000 lah payah lo mangkek. Mintak aro. Oh, lola leh. Kandak Sutan lah diagiah, dek Uda Cokes, di ma duduaknyo, oi nan dek dapir, oi Uda ambo. Parangai Sutan bakajariah, oi nan kamari. Mailiah sajo, oi nan kamari, mailiah sajo. Sia namonyo nan di sabalah kida dapir, oi lain pulo nampak dek ambo. Oi nan dek urang, niaik lah jadi. Oi nan dek kito, bilo sampainyo. Kapan waktu duo candonyo. Ampun, DJ, sabanta Sutan. Tengok bibianyo. Dari Dapir 99, Toke Ubi manyampaikan ka muko, dan akan tanang-tanang simakkan elok-elok dek Sutai. Kalau tipak nan di sabalah kida dapir ka dibaco, itu mangkonyo rintang bamanuang, panjang pangana. Lah, koria urang kuang mambao namo, baru tibo ka muko. Terus 10.000 satu lah ilang baliak, satu lah suo-suo lai. Tasabuik ular. Banyak ni tu. Payah mancari nan 10.000 tu. Lah Sutai datang itu. Lanjut Sutai. Basamo-samo den jo urang lain, indak tarimo, oi batin ambo, oi nan lah jaleh raso tak mungkin, manga dek janji babuek juo. Minta Sutai. Dari nyo Bang Dada, kato bajawek gayuang basambuik. Kalau itipak minum itu ka dibaco bukan sumbarang minum sajo. Ado sabab karanonyo, dek lagi galau, ditinggakan dek Yana, nyo barangkek tadi siang, eh. Mako iko pengaduannyo, Bang Dada. Hah? Ah, dikicuahnyo Bang Dada, ndak pandai minta izin bagai ka pai tu. Dek Sutai tolong patinggakan. Pasal dari Bang Dada lo USA jo rombongan. Alasan amak banyak. Sadangkan dangau lah idak, urang ka tampek urang. Oi, apo lai, oi, laki urang, oi, padoh padoh, luko di batin, bia nak lapeh ka tangan urang. Oh, sabanta. Kalau Cik tu agak ginyo mandanga pantun Sutai sabanta ko lah di Mak. Itu tu ndak bisa ditompang, ndak bisa dipaliharo. Kok diputa lengkok baliang-baliang, dialiah kasih jo sayang. Kok ka Sungai Patai dijagiah, disampaikan niaik, baa agak agiahnyo. Pasal dari nyo Bang Dada. Tolong dialihkan dek Sutai malalui pantun, nak siang bak ari tarang bak bulan. Nak sanang dalam ati, nak sajuak dikiro-kiro, eh. Dari Situjuah manurun ka Sungai Patai. Untuang-untuang di sinan bamuaro kapanyo. Pasal dari nyo Bang Dada. Lanjut. Indak namuah inyo dipakai, cari nan lain nan ka gantinyo. Oi, nan ko iyo ka Sungai Patai. Oi, amak denai lai marando. Baa Bang Dada? Lain ditembak, lain pulo kanai nampaknyo. Itu jadi apak bocor ya? Iya, baa agak agiahnyo. Kok ndak manjadi jo si Patai, amaknyo lai marando, jadi apa tiri Bang Dada, baa agak agiahnyo, mungkin. Kalau itu nyo babaco, Eka, tu lah talonsong dek manyabuik. Sabab balabiah tu, nyo diganti tu, Eka, balabiah dari nan kapatang. Nan kapatang mudo lo pado itu, lai mudo lo pado Eka, lai ka mungkin jangan Eka ka bagantinyo. Pasal dari Bang Dada, eh. Talonsong bana Eka nampaknyo malam kini. Apa kekurangan Bang Dada, Eka, gitu. Lanjut. Oi, tapi udah minta. Op, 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 op. Sebentar. Tingga limo tadi, eh. Cuman saketek pasan kabakenyo, Eka. Eka di sinan salahnyo. Alun kariang pakuburannyo kapatang ko sudah kamalangan, Eka. Lah ka baganti sajo apa Eka jo Bang Dada. Pasan dari nyo Ketua UBI, Dapil 99 jo rombongan. Itu Ketua UBI namonyo ka mungko tu. Laki Tel Tanjuang Arum. Inyo maminta ka Sungai Patai, oi, nan jo denai jaleh tak mungkin, sadang balaki, oi, badan denai, indak talok batalian, lahia jo batin. Ka Padang Gantiang elok carikan, oi, pado Dada. Ampun, DJ. Sabanta, Sutan. Dari nyo Bang Dada, saketek pasan ka bakeh Sutan. Dulu ya, Besti. Apo bana nan basabuik di ati mati di mato buto. Tujuah pasak sambilan kunci, namun maliang masuak juo. Tujuah anak sambilan laki, namun Sutai ka dinanti juo dek Bang Dada, keceknyo. Dak diagak-i bana.